Yo siempre creí que el amor era un refugio, un lugar donde esconder mis secretos más profundos. Hasta que Sergio, mi conductor heterosexual, me gritó en medio de la plaza: «Eres un maricón asqueroso que me ha estado engañando». La multitud se giró, y en ese instante, mi mundo se rompió como un vidrio bajo un martillo, dejando solo astillas de vergüenza y rabia que nadie vio venir. Me llamo Óscar, y vivo en Tarragona desde que era un crío flaco huyendo de las miradas curiosas en el barrio de Eixample. No soy de los que presumen de raíces profundas, mi familia es un nudo flojo de ausencias, un padre que se largó a Barcelona cuando yo tenía 10 años, persiguiendo sueños de empresario que nunca cuajaron, y una madre que trabaja doble turno en la fábrica de conservas del puerto, siempre con el olor a atún pegado a la piel como una segunda capa de resignación. Ella nunca pregunta por mi vida privada, prefiere creer que soy el hijo perfecto, el que estudia ingeniería en la Universitat Rovira i Virgili y conduce el autobús número 7 por las mañanas, llevando a abuelas al mercado y a oficinistas somnolientos al centro. Pero en el fondo, sé que huele la mentira, el perfume caro que no es mío, las noches que invento con amigos que no existen para ella. Sergio entró en mi vida como un vendaval de julio, uno de esos que barren la playa de la Arrabasada y dejan la arena revuelta. Era el nuevo conductor en la empresa de transportes municipales, un tipo de 30 y pico, con el pelo negro revuelto como si acabara de salir de una pelea de bar, y unos ojos verdes que cortaban como cuchillos de marisco. Venía de Valencia, decía, huyendo de una ex que lo había dejado seco en deudas y orgullo. Aquí en Tarragona todo es más calmado, ¿no? Menos ruido, más mar, me soltó el primer día, mientras compartíamos el garaje, oliendo aceite y humo de cigarrillos prohibidos. Yo asentí, con la gorra calada hasta las cejas, porque ya entonces sentía ese tirón en el estómago, el de un hombre que sabe reconocer a otro, aunque finja no verlo. Al principio, era solo charla de vestuario. Hablábamos de fútbol, él, fanático del Valencia CF, yo fingiendo lealtad al Nastic para no delatar mi apatía por el deporte. De las rutas peores, como la que sube serpenteando al monasterio de Poblet, donde los turistas alemanes se quejan del calor como si Tarragona fuera el Sáhara. Sergio reía fuerte, con esa risa que retumba en el pecho como un motor mal afinado, y yo me encontraba riendo con él, olvidando por un momento el peso de mi propia piel. Pero pronto, las charlas se volvieron confidencias. Una noche, después de un turno extra por una huelga sorpresa, nos quedamos bebiendo cervezas en el bar La Sarsa, ese tugurio cerca del puerto donde los pescadores cuentan mentiras sobre capturas legendarias. Él confesó que su ex lo había engañado con un vecino, un tipo casado que olía a colonia barata. Me jodió el alma, Óscar. Te crees que eres el único, y de repente, ¡pum!, todo es una farsa. Yo tragué saliva, porque en ese momento quise contarle todo, que yo también era una farsa, que amaba a los hombres desde que tenía memoria, que en la universidad había besado a un compañero en un baño oscuro y nunca se lo había dicho a nadie. Pero en vez de eso, levanté mi caña y brindé por los cabrones que nos rompen el corazón. Así empezó lo nuestro. No fue un flechazo de película, fue más bien un goteo lento, como la lluvia fina que cae en invierno sobre el Mediterráneo, empapando todo sin que te des cuenta hasta que estás calado hasta los huesos. Una semana después, en el garaje vacío, me rozó el brazo al pasar las llaves. Su piel era áspera, curtida por años de volante y sol valenciano, y ese roce me dejó temblando como un chaval en su primera comunión. «Perdona, colega», murmuró, pero sus ojos se detuvieron un segundo de más. Esa noche, soñé con él, su boca contra la mía, sus manos en mi cintura, el sabor salado de su sudor. Al día siguiente, en la ruta del mediodía, me invitó a su piso en el barrio del Serrallo, para ver el partido, nada más. Mentira piadosa. Entramos, y el televisor se quedó encendido solo como testigo mudo mientras nos devorábamos en el sofá raído, con la urgencia de quien ha esperado demasiado. Sus besos eran fieros, posesivos, como si quisiera borrar a su ex con cada embestida. Yo me perdí en él, en el olor a jabón barato y a mar, en la forma en que gemía mi nombre como una oración profana. Pero Sergio no era gay. O al menos, eso repetía como un mantra cada vez que terminábamos, jadeantes y pegajosos en las sábanas. Esto es solo. No sé, un desahogo. No me gustan los tíos, Óscar. Eres tú, ¿qué eres? Diferente. Diferente. La palabra se me clavaba como una espina en el dedo al pelar gambas. Yo asentía, porque ¿qué otra cosa podía hacer? En Tarragona,
Ser gay no es un escándalo como en los pueblos del interior, pero tampoco es un desfile de orgullo permanente. La ciudad es tolerante a medias, bares como el túnel en la parte alta donde puedes ligar sin miradas, pero en el trabajo, en la familia, es mejor callar. Mi madre, con su rosario en el bolsillo, me miraría como si hubiera invocado al diablo si supiera. Y Sergio. Él era mi refugio, mi pecado consentido. Nos veíamos a escondidas, en su piso después de turno, en el mirador del Mediterráneo al anochecer, donde el mar lamía las rocas como un amante impaciente. Me contaba sus miedos, el miedo a no ascender en la empresa, a ser solo el conductor de autobús para siempre, y yo le daba los míos en migajas, la soledad que me carcomía desde la marcha de mi padre, el vacío de no poder ser entero. Sin embargo, el idilio duró lo que un verano en la Costa Daurada, intenso, pero efímero. Empezaron las grietas. Sergio se ponía nervioso si lo tocaba en público, aunque fuera solo un roce en el hombro durante la pausa del café. Joder, Óscar, estamos en el curro. ¿Quieres que nos echen a los dos? Yo tragaba la bilis, recordándome que era su primera vez con un hombre, que necesitaba tiempo. Pero el tiempo se convertía en semanas de silencio, de mensajes evasivos, hoy no puedo, tengo plan con colegas. Sus colegas eran tipos de la ruta, heteros hasta la médula, que bebían en el pub El Pirata y contaban chistes sobre maricones, que les daban risa fácil. Una vez, lo oí riendo con ellos en el garaje, esos tíos en el Orgullo, qué espectáculo, ¿eh? Como si no bastara con verlos en las series. Se me heló la sangre, pero cuando me miró, su expresión era neutra, como si no acabara de enterrar una daga en mi pecho. La tensión crecía como la marea en la playa del Miracle, lenta, inexorable. En casa, mi madre notaba mi distracción. ¿Estás pálido, hijo? ¿Es el trabajo? Ese autobús te está matando. Le mentía con sonrisas forzadas, cocinando paella los domingos como si el arroz pudiera absorber el veneno de mis dudas. Pero por las noches, solo en mi habitación con vistas a la amposta, me preguntaba cuánto más podía soportar. Sergio me tenía atado con promesas susurradas en la oscuridad, algún día lo asumiremos, te lo juro. Solo. Dame tiempo. ¿Tiempo para qué?, me repetía yo en silencio. ¿Para que su heterosexualidad fingida se convirtiera en verdad? ¿O para que yo me convirtiera en su secreto sucio, el que se lava con facilidad? Una mañana de octubre, gris como el humo de las chimeneas del puerto, todo empezó a inclinarse hacia el abismo. Íbamos en el mismo turno, ruta compartida por avería en el 5. Él al volante, yo de auxiliar, repartiendo billetes con manos que temblaban levemente. La radio sonaba flamenco suave, y por un momento, nuestras rodillas se rozaron bajo el salpicadero. Sonreí, pero él apartó la pierna como si quemara. Céntrate, Óscar. Hay gente. La gente, siempre la excusa. Bajamos en la parada de la Rambla Nova, abarrotada de turistas con cámaras y locales apresurados hacia las oficinas. Fue entonces cuando lo vi, un mensaje en su móvil, vibrando sobre el tablero. No pude evitarlo, lo vi de reojo mientras él atendía a una anciana. «Ey, guapo. ¿Cuándo repetimos?» «Besos, Laura». Laura. Una rubia de la oficina de transportes, con faldas cortas y risas coquetas. El corazón me dio un vuelco, no de celos, eso vendría después, sino de una certeza helada. Sergio estaba cubriéndose las espaldas, tejiendo una red de normalidad hétero para no ahogarse en lo nuestro. No dije nada ese día. Pero esa noche, en su piso, exploté. Dime que no es lo que pienso. Él se pasó la mano por el pelo, evitando mis ojos. Es solo una cena, Óscar. Para que no sospechen. Tú sabes cómo es la gente aquí. ¿La gente? ¿O él? Discutimos por primera vez, voces que rebotaban en las paredes finas del serrallo, donde los vecinos chismorrean más que las gaviotas. No soy tu tapadera, joder. Soy un hombre, no un secreto. Él se acercó, me abrazó con fuerza, murmurando disculpas que olían a cerveza. Hicimos el amor esa noche con rabia, mordiendo pieles como si pudiéramos devorarnos el dolor. Pero al amanecer, cuando se durmió, yo me vestí en silencio y salí, con el sabor amargo de la traición en la lengua. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. En el trabajo, fingíamos normalidad, saludos secos, rutas en paralelo sin rozarse.
Pero el aire entre nosotros crujía como grava bajo las ruedas. Mi madre, en su ignorancia bendita, me presionaba: trae a ese Sergio a casa algún día. Parece buen chico. Buen chico. Si supiera. Y en la universidad, mis notas caían como hojas secas. El profesor de mecánica me miró con lástima durante un examen fallido. Óscar, estás en las nubes. Problemas personales. Asentí, sin detalles, porque ¿cómo explicas que tu amante hétero te está matando por dentro, gota a gota? Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Era viernes, fin de mes, y la empresa organizaba la cena anual en el restaurante Cañete, ese antro de mariscos caros en el casco antiguo. Todos íbamos, conductores, mecánicos, la jefa con su eterno cigarrillo entre los dedos. Sergio llegó con Laura del brazo, riendo como si el mundo fuera suyo. Yo me senté al fondo, con una copa de vino que no bebí, observando cómo él la tocaba un brazo en la cintura, un beso en la mejilla, con la misma naturalidad que usaba conmigo en privado. El odio me subió por la garganta como bilis. Cuando brindamos por la familia del transporte, su mirada se cruzó con la mía, una súplica muda, un por favor, entiende. Pero yo ya no entendía nada. La noche avanzaba entre platos de fideuá y anécdotas groseras. Alguien puso música, un remix de Rosalía que hacía vibrar las copas, y la pista improvisada se llenó. Laura arrastró a Sergio a bailar, sus caderas pegadas en un vaivén que me revolvió las tripas. Me levanté, mareado, y salí al balcón, aspirando el aire fresco de la noche tarraconense, cargado de sal y jazmín. Allí, fumando un cigarrillo robado, me encontró él. Óscar, hablemos. Su voz era ronca, alcoholizada. Esto con Laura es fachada. Tú lo sabes. ¿Fachada? Como yo, escupí, tirando la colilla al vacío. Me estás matando, Sergio. Cada día un poco más. Él se acercó, demasiado cerca, su aliento cálido en mi cuello. Te quiero, joder. Pero no puedo. No soy como tú. Las palabras me golpearon como un latigazo. No soy como tú. Hétero contra gay, normal contra desviado. En ese momento, la puerta del balcón se abrió, y entraron dos compañeros, riendo. Nos vieron así, pegados, y el silencio se espesó como niebla. Sergio se apartó de un salto, rojo como un tomate maduro. Nada, tíos. Solo charlando. Pero el daño estaba hecho. Las miradas se volvieron cuchillos cuando volvimos adentro. No sé cómo llegamos a la Plaza del Rey ese mismo fin de semana. Era el mercado dominical, con puestos de frutas relucientes y el bullicio de la gente que regatea por €1 menos en las aceitunas. Yo iba solo, comprando pan para mi madre, intentando recomponerme. Sergio apareció de la nada, con el móvil en la mano, furioso. Me has jodido todo. Esos cabrones del curro no paran de insinuar. ¿Contento? La rabia lo cegaba, no vio la multitud, no midió las palabras. Eres un maricón asqueroso que me ha estado engañando todo este tiempo. El grito resonó como un trueno en la plaza, cabezas girando, murmullos creciendo como olas. Una mujer con un carrito de bebé se tapó la boca, un viejo con bastón negó con la cabeza. Yo me quedé paralizado, el pan cayendo al suelo, el mundo reduciéndose a ese insulto que me desnudaba ante Tarragona entera. En ese instante, algo se rompió dentro de mí. No lloré, no grité. Solo lo miré, con una calma que me sorprendió incluso a mí. ¿Engañándote, eh? ¿Cómo tú me engañas a mí cada día con tu heterosexualidad de pacotilla? La verdad salió como un río desbordado, y la plaza se convirtió en un escenario mudo. Sergio palideció, balbuceando excusas, pero ya era tarde. La humillación pública no era solo mía, era nuestra, al fin expuesta al sol implacable. Los días después de la plaza fueron un borrón de gris y sal. Me encerré en mi piso, con las persianas bajadas como párpados hinchados, ignorando el zumbido del móvil que no paraba de vibrar. Mensajes de compañeros del trabajo. ¿Qué coño pasó, Óscar? ¿Es verdad lo de Sergio? Llamadas de mi madre, preocupada por mi ausencia en la cena familiar. Hijo, ¿estás enfermo? El vecino dice que te vio pálido en el mercado. No respondí a nadie. En cambio, me acurruqué en la cama, reviviendo el momento una y otra vez,
su voz tronando maricón asqueroso, las risas ahogadas de la multitud, el pan rodando por el empedrado como mi dignidad perdida. ¿Cómo había llegado a esto? Yo, que siempre había sido el discreto, el que se mordía la lengua por amor. El tercer día, el hambre me obligó a salir. Tarragona no espera a nadie, el mar sigue lamiendo el muelle, indiferente a los dramas humanos. Caminé hasta la playa de la Sabinosa, con el viento azotándome la cara como un sermón divino. Me senté en la arena, mirando cómo las olas arrastraban algas y secretos. Allí, por primera vez, lloré. No sollozos histriónicos, sino un llanto silencioso, salado como el Mediterráneo, que me dejó vacío y extrañamente liviano. Pensé en mi padre, en cómo se había ido sin mirar atrás, dejando un hueco que yo había intentado llenar con hombres equivocados. Sergio no era el primero, había habido un profesor en la secundaria, un afer fugaz en la mili, pero era el que más dolía, porque había creído en sus promesas susurradas. Regresé al trabajo esa semana, con la cabeza alta por pura inercia. La empresa era un hervidero de chismes, miradas furtivas en el garaje, silencios pesados en las pausas. La jefa, una mujer dura como el granito del acueducto, me llamó a su oficina. «Óscar, ¿qué demonios fue eso del domingo?» «Tengo quejas». Mentí, dije que era un malentendido, una discusión por dinero prestado. Ella no se lo tragó del todo, pero asintió, mantén la cabeza fría. Aquí no toleramos dramas. Sergio no apareció ese día, rumoraban que estaba de baja por estrés. Cobarde, pensé, mientras conducía solo la ruta 7, con las manos apretando el volante hasta que los nudillos blanqueaban. Por las noches, los sueños me acosaban. Soñaba con la plaza, pero en versión distorsionada, la multitud aplaudía su insulto, mi madre aparecía con el rosario en alto, exorcizándome como a un demonio. Despertaba sudado, con el corazón galopando, y me masturbaba pensando en él, en su cuerpo fuerte, en sus gemidos ahogados solo para odiarme después por la debilidad. ¿Era masoquista? ¿O solo humano, atado a un amor que me destruía? Llamé a un amigo de la uni, Pau, el único que sabía de mi orientación desde un beso borracho en una fiesta de fin de curso. Ven a Barcelona, tío. Aquí hay bares donde puedes ser tú sin filtros. Rechacé la oferta, Tarragona era mi cárcel y mi hogar, y huir sería admitir derrota. La Vica CH se acumulaba como nubes antes de la tormenta de Santa Tecla. En casa, mi madre empezó a indagar. Una noche, mientras pelábamos patatas para la cena, soltó, he oído cosas en el mercado. Sobre ti y ese Sergio. ¿Es verdad que? Su voz se quebró, y yo sentí el pánico subir como marea. ¿Qué cosas, mamá? Ella evitó mis ojos, concentrada en el cuchillo. ¿Qué sois? Cercanos. Demasiado. La gente habla, Óscar. El silencio se estiró como un elástico a punto de romperse. Quise negarlo todo, tejer otra mentira, pero las palabras de Sergio resonaban en mi cabeza, maricón asqueroso. ¿Por qué proteger un secreto que ya me había quemado? Sí, mamá. Soy gay. ¿Y Sergio? Él me humilló por eso. Las patatas rodaron al suelo, ella se santiguó, murmurando oraciones en catalán antiguo. No hubo abrazos, ni lágrimas compartidas. Solo un Dios te perdone, hijo, que me dejó más solo que nunca. Al día siguiente, Sergio volvió al garaje. Estaba demacrado, con ojeras como moretones y la barba sin afeitar. Me interceptó antes del turno, en el callejón trasero donde aparcamos las bicis. Óscar, por favor. Hablemos. Su voz era un hilo, frágil como el humo de su cigarrillo. Lo miré, odiando como mi cuerpo aún respondía a él, el tirón en el bajo vientre, el anhelo traicionero. Habla, entonces. Confesó todo, el pánico después del balcón, los rumores que lo habían alcanzado como balas, la llamada de su hermana en Valencia preguntando si era uno de esos. Me entró el miedo, joder. Pensé que si lo negaba fuerte, desaparecería. Negarlo. Como si yo fuera una mancha en su currículum hetero. Me usaste, Sergio. Me hiciste creer que eras diferente. Él extendió la mano, rozando mi brazo, y por un segundo, quise ceder, perdonarlo en ese callejón sucio que olía a gasolina y promesas rotas. Pero no lo hice. Me aparté,
con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. No más. Esto se acaba aquí. Él suplicó lágrimas, incluso, rodando por sus mejillas curtidas, pero yo ya estaba caminando hacia el autobús, con las piernas de plomo. Esa noche, busqué en internet grupos de apoyo LGBT en Tarragona, el Centre Lambda, reuniones discretas en la Casa de la Cultura. No fui, aún no estaba listo. En cambio, escribí en un diario que compré en la librería de la Plaza de la Font, páginas y páginas de rabia, de amor no correspondido, de la humillación que me había marcado como una cicatriz fresca. La DNEP se hacía insoportable. En el trabajo, los compañeros me evitaban o me miraban con una mezcla de curiosidad y lástima. Uno, el viejo Manolo, me dio una palmada en la espalda. Ánimo, chaval. La vida es como el mar, sube y baja. Sube y baja. Pero yo sentía que solo bajaba, hacia un fondo oscuro donde la luz del Mediterráneo no llegaba. Sergio intentaba acercarse, notas en el casillero, miradas en las rutas, pero yo lo ignoraba, construyendo un muro de silencio. Mi madre, en casa, cocinaba en exceso, como si la comida pudiera curar lo incurable. Come, hijo. Pareces un fantasma. Fantasma. Así me sentía, invisible, pero herido de muerte. Entonces llegó el turning point, ese giro que me llevó al borde del precipicio. Era diciembre, con el viento del Mistral azotando las palmeras de la Rambla, y la empresa anunció recortes. Reunión en el salón de actos, con la jefa repartiendo malas noticias como cartas marcadas. Tendremos que prescindir de auxiliares. Mi nombre salió el primero. Despido. El mundo se inclinó, vi flashes de facturas pendientes, de mi madre contando monedas para el alquiler. Sergio, sentado 2 filas atrás, se levantó como impulsado por un resorte. Es injusto. Óscar es el mejor. Esto es por lo del otro día, ¿verdad? La sala murmuró, la jefa lo calló con una mirada acerada. Pero él no paró. En el pasillo, después, me acorraló, te ayudaré. Hablaré con ella. No puedes irte así. Su preocupación era genuina, lo veía en sus ojos enrojecidos. Pero también egoísta, culpa, quizás, o miedo a perder el espejo de su propia confusión. No necesito tu caridad, Sergio. Ya me has dado suficiente. Las palabras salieron afiladas, y por primera vez, vi el impacto, él retrocedió como si lo hubiera abofeteado. Esa noche, solo en mi piso, toqué fondo. Me emborraché con una botella de vermú barato, mirando fotos nuestras en el móvil, él sonriendo en la playa, yo con el brazo alrededor de su cintura. Lloré hasta quedarme ronco, sintiendo el vacío como un pozo sin fondo. ¿Valía la pena? ¿El amor, o lo que fuera eso, merecía este precio? Al amanecer, con la cabeza latiendo como un motor averiado, tomé una decisión. No era heroica, era supervivencia pura. Llamé a Pau, voy a Barcelona. Necesito aire. Empaqué una maleta ligera de ropa, el diario, una foto de mi madre sonriendo en la fiesta mayor, y dejé una nota para ella, vuelvo pronto. ¿Te quiero? Para Sergio, nada. Silencio total. Mientras el tren AVE devoraba kilómetros hacia la capital catalana, sentí el primer atisbo de libertad, no era escape, sino renacimiento forzado. Pero el dolor seguía allí, un compañero fiel, recordándome que la dignidad se gana a golpes, no se regala. Barcelona me recibió con su caos habitual, el sol filtrándose entre los edificios de l'Eixample, el olor a pan recién horneado mezclado con escape de motos, y Pau esperándome en Sants con un abrazo que olía a colonia y cerveza. Tío, estás hecho mierda. Pero aquí estás a salvo. Su piso en Gracia era un caos organizado, pósters de Almodóvar en las paredes, libros de poesía catalana apilados como fortalezas, y un gato perezoso que me miró con desdén desde el sofá. Esa primera noche, nos emborrachamos con sangría casera, y le conté todo, la plaza, el grito, el despido que sabía a venganza disfrazada de recortes. Pau escuchó sin interrumpir, fumando en la ventana abierta al balcón diminuto. Sergio es un puto cobarde. Pero tú, Óscar, eres más fuerte de lo que crees. Esto es solo el principio de tu historia. El principio. La palabra me rondaba mientras adaptaba mi vida a la ciudad condal.
Encontré un curro temporal en una librería del Born, recomendación de Pau, Selvin, libros de autores queer como Edmund Witte y Reinaldo Arenas, atendiendo a turistas que pedían guías de Gaudí sin notar mi acento tarraconense. Barcelona era un bálsamo y un espejo, aquí, los besos entre hombres en el metro no levantaban cejas, y el orgullo era un carnaval de colores que me hacía sentir, por primera vez, parte de algo mayor. Pero el pasado no se borra con arcoíris. Por las noches, soñaba con Tarragona, el mar rugiendo en la Costa Daurada, la voz de Sergio susurrando mentiras. Llamé a mi madre una vez por semana, mintiendo sobre estudios avanzados para no alarmarla. Vuelve pronto, hijo. La casa está vacía sin ti. Sergio irrumpió en mi nuevo mundo como una tormenta inesperada. 2 semanas después de mi llegada, un mensaje en el móvil que no había bloqueado: estoy en Barcelona. Por trabajo. Necesito verte. Por favor. El corazón me dio un vuelco traicionero, borré el texto, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en un bar de mala muerte en el Raval, le conté a Pau. Él puso los ojos en blanco: ni se te ocurra. Es tóxico, Óscar. Sabía que tenía razón, pero la curiosidad y el masoquismo ganó. Quedamos en un café anodino cerca de la Sagrada Familia, lugar neutral donde las torres puntiagudas parecían juzgarnos desde el cielo. Llegó puntual, con una chaqueta vaquera que le quedaba grande y el pelo revuelto por el viento de la diagonal. Gracias por venir, murmuró, sentándose frente a mí con las manos temblorosas. Pidió un cortado, yo, un agua, porque el estómago me era un nudo. Habló primero, atropellándose: el despido me lo habían revocado. Intervención de la jefa, que no era personal. Los rumores en Tarragona se habían calmado como un fuego sofocado, pero él no. No duermo, Óscar. Pienso en ti todo el puto día. ¿En lo que hice? Lágrimas en sus ojos, genuinas esta vez, no de pánico sino de arrepentimiento crudo. Confesó haber roto con Laura: era falsa, todo falso, haber hablado con un terapeuta en Tarragona sobre su confusión. No soy hetero, o no del todo. Contigo me sentí vivo por primera vez. Sus palabras eran miel envenenada. Quise creerle, perdonarlo, arrastrarlo a mi piso y borrar el dolor con cuerpos entrelazados. Pero recordé la plaza, el eco de maricón asqueroso rebotando en las fachadas barrocas. Demasiado tarde, Sergio. Me rompiste. Él suplicó, tomó mi mano sobre la mesa, un gesto público que antes le horrorizaba, pero yo la retiré con gentileza. Ve a terapia. Averigua quién coño eres. Pero sin mí. Salí del café con las piernas firmes, el sol de mediodía calentándome la nuca como una bendición. Por primera vez, sentía el poder de decir no. La vida en Barcelona empezó a cuajar. Pau me presentó a su círculo: artistas, activistas, un profesor de literatura que recitaba Lorca en las cenas improvisadas. En una de esas noches, en un piso compartido en el Poble Sec, besé a un chico llamado Marc, alto, con tatuajes de olas en los brazos y una risa que iluminaba la habitación ahumada. No fue amor, fue alivio, un recordatorio de que el mundo no terminaba en Sergio. Pero el fantasma persistía. Cartas de mi madre llegaban por correo: la ciudad te come el alma, vuelve, y mensajes esporádicos de compañeros tarraconenses: Sergio pregunta por ti. Parece un alma en pena. El clímax se gestó lento, como una ola que se hincha en alta mar. Regresé a Tarragona por Pascua, obligado por la culpa filial. El tren me dejó en la estación con el olor familiar a sal y pino, y mi madre me abrazó en el andén como si hubiera vuelto de la guerra. Has adelgazado, murmuró, mientras caminábamos a casa por la avenida de Roma, con sus plátanos podados y bancos ocupados por jubilados. La cena fue tensa, paella recalentada, conversaciones sobre el tiempo y el Nastic. Pero al final, en la cocina, ella soltó: he visto a Sergio. ¿En la misa? Preguntó por ti. El tenedor me tembló en la mano. ¿Y qué le dijiste? Que eras feliz en Barcelona. Y que Dios juzga los corazones, no las lenguas. Esa noche, solo en mi vieja habitación con pósters descoloridos de la infancia, el teléfono vibró. Sergio, sé que estás aquí. Solo quiero verte una vez. Contra todo juicio, accedí. Quedamos en el Puente del Diablo, ese rincón olvidado del río Francolí donde las leyendas hablan de pactos con el maligno. La luna llena iluminaba las aguas turbulentas, y él esperaba apoyado en la barandilla,
silueta recortada contra la noche. Óscar, susurró al verme, y su voz era un quiebro. Caminamos en silencio al principio, el crujir de la grava bajo nuestros zapatos como un diálogo mudo. Entonces explotó. Te echo de menos. Cada jodido día. Lágrimas corrían por su cara, y él no las secaba. Confesó más, sesiones con el terapeuta, noches en bares gays de Tarragona donde se sentía un intruso, la presión de su familia valenciana que lo llamaba el soltero eterno. Me aterra, pero te amo. Déjame demostrarte. Se acercó, intentando besarme, y por un segundo, el mundo se detuvo, su aliento cálido, sus labios entreabiertos. Pero vi la plaza en mi mente, oí el insulto, sentí la humillación como un hierro al rojo. Lo empujé, no con fuerza, pero firme. No. Me humillaste en público, Sergio. Me llamaste maricón delante de todos, como si fuera basura. ¿Crees que un te amo borra eso? Él cayó de rodillas en la grava, sollozando como un niño. Perdóname. Haré lo que sea. El río rugía abajo, indiferente, y yo sentí una pena inmensa por él, por mí, por lo que pudimos ser. Pero también una claridad cegadora. Levántate. Y vive tu verdad, sea cual sea. Pero la mía ya no te incluye. Me di la vuelta y caminé, dejando atrás su figura rota bajo la luna. No miré atrás, no pude. El clímax no fue un grito ni una pelea, fue ese silencio, esa elección de dignidad sobre el caos del deseo. De regreso en Barcelona, el peso se aligeró. Marc se convirtió en algo más que un beso, cenas en terrazas del Born, paseos por el Parc de la Ciutadella donde nos tomábamos de la mano sin miedo. Pau organizó una lectura en el Centre de Cultura Contemporánea, yo leí fragmentos de mi diario, voz temblorosa al principio, pero ganando fuerza con cada palabra sobre humillación y renacer. La sala aplaudió, y en ese aplauso, sentí el perdón ajeno curando mis heridas propias. Pero Sergio no desapareció del todo. Un mes después, una carta llegó a la librería, su letra torpe en el sobre. He vuelto a Valencia. Terapia, familia. Pienso en ti sin rencor. Gracias por enseñarme a ser valiente. Cuídate, amor. Amor. La palabra dolía menos ahora, como una cicatriz que pica pero no sangra. La guardé en una caja, junto a fotos de Tarragona, y seguí adelante. La primavera barcelonesa me envolvió como un manto suave, disipando los últimos jirones de invierno tarraconense. Las jacarandas florecían en violeta furioso por las ramblas, y yo caminaba con Marc bajo ellas, su mano en la mía un ancla contra las corrientes internas. No era pasión devoradora como con Sergio, era calma, un río sereno que me permitía respirar. Trabajaba más horas en la librería, ahorrando para un piso propio. Adiós a los ronquidos de Pau y el gato territorial, y empecé un curso online de escritura creativa, canalizando el dolor en palabras que no sangraban. Escribe tu verdad, me dijo el profesor virtual, un tipo con acento andaluz y ojos sabios. Y lo hice, relatos cortos sobre hombres rotos en ciudades costeras, sobre amores que humillan y dignifican. Mi madre visitó una vez, en mayo, trayendo una maleta llena de fuets y una reticencia que se deshizo gota a gota. Paseamos por el barrio gótico, ella maravillada por las catedrales que eclipsaban a la de Tarragona, yo señalando grafitis queer en las paredes medievales. En una terraza de la Plaza Real, con pillens picoteando migas a nuestros pies, soltó, he rezado por ti, hijo. Y por Sergio. Su nombre en sus labios fue un pinchazo, pero suave. Mamá, no hace falta rezar. Solo. Acéptame. Ella tomó mi mano, arrugada por años de faena, lo intentó. Eres mi Óscar, gay o no. No fue un abrazo de película, pero fue real, como el café amargo que pedimos después. Sergio, en Valencia, se convirtió en un eco distante. Mensajes esporádicos. Hoy salí del armario con mi hermana. Gracias a ti, que leía con una sonrisa agridulce. No respondía siempre, el espacio era mi nuevo mantra. Una noche, Marc y yo fuimos a un club en el Eixample, luces estroboscópicas y bass que vibraba en el pecho. Bailamos pegados, sudor y risas, y por primera vez en meses, no pensé en el pasado. Pero al amanecer, en la cama revuelta, Marc murmuró, ¿alguna vez amaste de verdad a ese tipo? Asentí, honesto, sí.
Pero el amor no basta si duele. Él me besó la frente, bien por ti. El verano trajo olas de calor y recuerdos. Regresé a Tarragona por ferias, el aire cargado de pólvora de castillos y música de grallos. La Plaza del Rey había perdido su veneno, la cruzaba sin que el estómago se contrajera, comprando naranjas en el mismo puesto donde todo explotó. Compañeros del viejo curro me saludaban con palmadas. Óscar, el barcelonés. ¿Cómo va? Ningún rastro de escándalo. Tarragona perdona rápido, o finge olvidar. Mi madre había envejecido, pero sonreía más, uniéndose a un grupo de lectura en la biblioteca donde discutían novelas de Carmen Laforet. Me hace pensar en ti, dijo una noche, mientras veíamos fuegos artificiales desde el balcón. Pensar en mí. Progreso. En agosto, una llamada inesperada, la jefa de transportes. Óscar, ¿sigues disponible? Necesitamos un conductor fijo. Sin dramas. Reí, amarga, ¿y el mío? Silencio, luego, pasó. La vida sigue. Rechacé la oferta, Barcelona me había cambiado, me había dado alas. Pero visité el garaje una tarde, nostálgico. Manolo, el viejo, me contó, Sergio se fue hace meses. Dicen que está bien, con un novio o algo. ¿Novio? La palabra me dejó un regusto a victoria pírrica. No celos, solo cierre. De vuelta en la ciudad, el clímax residual se manifestó en formas pequeñas pero potentes. Participé en un taller de escritura queer en el Ateneo barcelonés, leyendo mi historia anonimizada, pero cruda ante un círculo de extraños que aplaudieron con lágrimas. Una mujer mayor, con pañuelo en la cabeza, me abrazó después, mi hijo pasó por lo mismo. Gracias por recordarnos que la dignidad no se regala. Dignidad. La palabra de mi título personal, grabada en el alma. Mark y yo profundizamos, viajes a Sitges, playas nudistas donde el sol besaba pieles sin prejuicios, cenas en casa con vino del Priorat y conversaciones hasta el alba sobre miedos y sueños. Él era profesor de arte, con manos manchadas de óleo que trazaban mapas en mi espalda. Eres mi musa tarraconense, bromeaba, y yo reía, libre. Pero no era perfecto, discutíamos por tonterías su desorden, mi manía por el control, recordatorios de que el amor real es trabajo, no fairy tale. Otoño trajo lluvias finas y reflexiones. Escribí una carta a Sergio, no para enviar, sino para exorcizar, me salvaste y me destruiste. Gracias por la lección. La quemé en el balcón de Pau, viendo las cenizas danzar hacia el cielo gris. Mi madre llamó, he conocido a alguien en el grupo. Un viudo. Dice que la vida empieza después de los 60. Reí con ella, compartiendo anécdotas de Barcelona que la hacían suspirar de envidia. El año cerraba con promesas. Un editor contactó por mis relatos online. ¿Tienes voz, Óscar? ¿Publica? Dudé, pero Pau insistió, es tu turno de brillar. Y en Nochevieja, con Marc en la Plaza Cataluña, petardos estallando como estrellas, brindé por el futuro. No por venganza, ni por olvido. Por mí. Entrar en el nuevo año fue como girar una página arrugada, no impecable, pero con espacio para escribir. El contrato con la editorial llegó en enero, un avance modesto para un libro de relatos Sombras en la costa, provisionalmente, y de repente, Barcelona se sintió menos temporal, más hogar. Las reuniones con la editora, una lesbiana de 50 con gafas de pasta y humor seco, eran inyecciones de validación. Tu voz es cruda, Óscar. Como Marcé, pero con arcoiris. Reí, recordando las noches en Tarragona soñando con palabras que curaran. Marc y yo navegamos baches, una pelea por su ex que llamó borracho una medianoche, mi silencio obstinado cuando el pasado asomaba. Pero lo resolvíamos con honestidad brutal, terapia de pareja improvisada en cafés del Born. No soy Sergio, me dijo una vez, vulnerable. Lo sé, respondí, besándolo. Y yo no soy tu salvador. Solo tu compañero. Compañero. Palabra sencilla, pero poderosa. Mi madre floreció a distancia. Viajó a Barcelona en primavera, quedándose una semana en mi nuevo piso, un ático diminuto en el Raval, con vistas a la boqueria y alquiler que me ahogaba pero liberaba. Cocimos fideuá juntas, ella riendo al quemar el sofrito, yo contándole sobre el libro sin filtros. Escribe sobre nosotros, sugirió,
Y lo hice, un relato sobre madres que aprenden a soltar, dedicado a ella. Lloró al leerlo por teléfono. Eres mi orgullo, gay o no. ¿Siempre? Sergio se desvaneció en ecos. Una foto en redes, él en una playa valenciana, brazo alrededor de un tipo moreno, sonrisa genuina, que vi y pasé páginas sin punzada. Supe por Manolo, en una llamada nostálgica, que había ascendido en una empresa de logística. Se ve feliz, chaval. ¿Como tú? ¿Feliz? Sí, lo era. El lanzamiento del libro en junio fue un torbellino, presentación en la FNAC del Triangle, con Pau emborrachándose en el vino gratis y Marc orgulloso en primera fila. Leí el relato central inspirado en la plaza, pero transmutado en triunfo, voz firme ante un público mixto que aplaudió de pie. Firmas después, una chica joven me susurró, me salvaste. Mi novio me gritó lo mismo. Salvar. No era mi intención, pero era el regalo inesperado de la vulnerabilidad. El verano nos llevó a Tarragona, vacaciones compartidas. Marc conoció a mi madre, un artista, qué moderno. Y paseamos por la Rambla Nova sin fantasmas. La Plaza del Rey era ahora solo un mercado ruidoso, el insulto diluido en el tiempo. Cenamos en Cañete, donde todo empezó, y brindamos por cierres. A la dignidad, dijo Marc, y yo asentí, con el corazón pleno. Otoño trajo giras, lecturas en Valencia, donde evité pensamientos de Sergio, y Madrid, donde un crítico comparó mi estilo con el realismo sucio de Cela, pero queer. Vendí lo suficiente para respirar, y empecé una novela, historia de un conductor y su sombra, redención sin azúcar. Navidad en Barcelona, con nieve falsa en las luces de Passeig de Gracia. Mi madre voló, trayendo turrón, Marc cocinó pavo catalán. Brindamos por ausencias que ya no dolían. El año nuevo, en la playa de la Barceloneta pese al frío, Marc me propuso mudarnos juntos. No huyamos. Construyamos. Dije sí, con lágrimas de alegría. La vida no era perfecta, facturas, dudas creativas, un resfriado que me tuvo en cama maldiciendo. Pero era mía. Dignidad no es ausencia de dolor, es caminar con cicatrices al sol. 2 años después, la novela salió al mundo como un grito contenido, volante roto, bestseller modesto que me llevó a ferias literarias de Sevilla a Bilbao. En Tarragona, la presentaron en la Casa de la Cultura, sala llena con mi madre en primera fila, orgullosa como una leona. Leí el clímax, El puente del diablo, transfigurado en catarsis, y al final, aplausos que resonaron como olas en la arrabasada. Sergio no vino, supe por rumores que estaba casado, con un hombre, en Valencia. Bien por él. Marc y yo compramos un piso en Gracia, balcón con geranios, estudio compartido donde pintaba él y escribía yo. Discusiones seguían, por el desorden, por turnos de cocina, pero terminaban en risas, en cuerpos que se conocían como mapas. Adoptamos un perro mestizo del refugio, un terrier nervioso que lamía mis cicatrices invisibles. Mi madre encontró amor en el viudo, bodas discretas en la Catedral de Tarragona, donde bailé con ella un vals torpe. «Has crecido, hijo», murmuró. Sí, lo había hecho. Una tarde de verano, en la playa del Miracle, con el sol poniéndose en oro líquido, recibí un email de Sergio, leí tu libro. Me rompiste de nuevo, pero en el buen sentido. Gracias por la verdad que duele y libera. Respondí breve, igual para ti. Vive grande. Cerré el capítulo. Ahora, miro el mar desde mi balcón barcelonés, con Marc durmiendo dentro y el perro a mis pies. La vida es un autobús en ruta, curvas, paradas inesperadas, pero yo conduzco. ¿Y la dignidad? Es esta brisa salada, este corazón que late entero. ¿Acaso el amor verdadero no es el que te obliga a elegirte a ti mismo, una y otra vez?